Tēnā koe te wānanga, ko Te Raunatanga tōku ingoa. He uri tēnei nō te maunga Ātaahua, te maunga tīteohe o Taranaki. Ā, ko Taranaki, ko Ngāruaine, ko Ngāti Ruanui, ko Pakakoe, ā, Tāngahoe ngā rauru kītahi ngā iwi, ā, he hononga anō ki Maniapoto, ki Te Arawa waka ki Kāi Tahu. Tēnei wā kei te tū kei roto i te ngā kōrero te te pūtake o te riri. Pēhea tēnei rangi ki a koe? He rangi ātaahua, ā, i tōku taenga mai, i taku taenga mai i, i, oh, i pā ngā, ngā kare ā-roto ki tōku manawa me te whakaaro nui ki ō, ki ō tāua tūpuna, ngā tūpuna, ā, me te kite hoki i ngā rangatahi, te ātaahua o ngā rangatahi kua tae mai ki te tautoko, ki te ako i tēnei kaupapa o te pupuhi i te riri. Pēhea te wairua ki runga te pōwhiri e kitea ana? Oh, he wairua, he wairua pai. Uh, kua kite au i ētahi iwi uh, e kaha mau ana i ngā taiaa uh, me ngā poi manu. Nā, ko te wairua he ātaahua. Nō rātou e...